Hih bang hunpha sungah Zomite kilemkik nading cih tawh kisai inah thugen theih nading hunpha hong pia ZIUS te tungah lungdam cih lungdamna gen masa nuam ing. 2021 Kawlgamah galkap in thuneihna a lak a kipanin Kawlgam buaina pen Kawlgam buaina bek hi nawn loin Zomi sung buaina zong hong suak ahih maninah hih tungtawn inah kilungkham mahmah inah a zaw deuh in a lungkham tampite lak paninah ZYA in initiative la inah Zomi sungah Pasian nasem hon khat hong kaikhawm inah 2024 June kha inah ei Zomi a zaw deuh in Kawlgam lamah omte lak paninah mi sagih Peace and Reconciliation Committee ci-inah kiphuankhia in tuate sung paninah mi sagih kipha, mi sagihte sung panin tuninah hiah Pu Vung Za Khup hong kihel thei inah Reverend Doctor Pau Lian Mang zong kihel thei in kei ko teng thum a dang lite hong kihel thei loin hih Peace and Reconciliation Committee te in a sepna si lo napi in active bel active lo, nak bel nak liailiai lai sam mate, si bel si lo cih ciang tawh kikoih phot hinah hih banga om takte ka lungnuam lo inah ko bel kiho zel inah ahi zong inah ki-active zo lo ci ni, a tomin gen pak le ki-active zo lo a om takte Zomite sung a zaw deuh in Tedim District a omte thautang, thauvui thautang tawite sabuai tungah tutkhop ding uh lem thei lo ahih leh bangbang ahi zongin Lai Siangtho tawite bek sabuai tungah tukhawm ni ci-inah ken tulaitakinah zanin zong kimeiset khin hiang, hun a tam lo tawh kimeiset zong kimeiset lo suak hanginah Zomi Theological Seminary ZTS ah President, Principal i cih, ko bel President ci ungin ka sep laitak hi in ei Tedim le Tonzang myone sungah om teng thauvui thautang tawite a tutkhop theih loh uh hangin Lai Siangtho tawite bek tukhawm ni ci-inah June kha, sorry, July 18, July 18, 2025 nung kuminah Zo Bible College paninah professor te, sia siamahte sam, tua khit takte Judson Theological College, SRBA sanggam Sihzangte, Lai Siangtho sang panin siate sam, Kalay Theological College ci-inah KVBC te sang pan le ZBCM sang paninah faculty member teng le a staff teng ahi thei teng saminah ni khat, mi khat samin tua lai-ah hih u le naute aw, ei Lai Siangtho tawite bek i tutkhop theih kei leh i masuan ding dahhuai, khasiathuai mahmah i takte bangpi i gen kei zonginah hong pai un ci-inah ZTS ah saminah tua lai-ah tukhawm inah bangbang hi zongin sanggam Zote hi zongin, Sizian kampaute hi zongin a dang kamphet kul lo ei teng bek mun khat a tukhawm ni ci-inah tukhawm in thu kikum inah tua sungah nuamtakinah hih lian aw ci-a gen theih ding om loh hanginah i gam i lei inah daihna ngah nadingin kilemna om kik nadinginah thungetna nasiatakin kinei inah thukikupna zong nasiatakin kinei thei hi. Hih tungtawninah Peace and Reconciliation cih pen Zomite sung bek hi loin kei ka nuntakna sung ka deih ngiat ahih maninah a beisa kum 10 lai-in Hamburg University Germany ah doctorate ka sin lai-inah A Theology of Peace and Reconciliation ci-in a zaw deuh in Kawlgam sunga om Kawl mite le Taiyanta i cih indigenous mite kikal a kilemna om theih nading ci-inah ka laigelh khat zong ahih maninah ka lungsim sung suak den thu khat hi. Tua tawh kisai inah thu dang i gen ma inah ZBCM, ZTS ah tulaitakin na ka sep laitak ahih maninah hih hun sunginah kum sabbatical leave ci-inah, sabbatical leave la-inah tulaitakin Germany gam Hamburg University ah Ecumenical Political Theology Department nuai-ah research postdoc semin ka om hi a. Tuni-inah zong kiging khol lo, zong ngaihsun khol lo, zong kiho kha lo hi napi unginah ZTS paninah board chairman Reverend Doctor Tun Cin Kap zong kihel thei, Doctor Pau Lian board member te, tua khit takte Pa Mung Kam, Suan Mung te cih bangah kipan kihel thei inah lamet lohpi hih lai-ah zong a kiho khol hi peuhmah lo cih banginah na tampi tak kisem khawm inah Peace and Reconciliation lam pan ahi zongin kei ka nasepna panin zong board chairman te, member te tampi tak kihel theih maninah ka lungdamna le ka angtanna zong pulak pak ing. I thulu lam a pai kik hi lehang South Africa gamah mivom le mikang kikal buaina, apartheid a ci uh, apartheid a ci uh, racial discrimination hong om takte mi tawmno ahi mikangten mivomte ut bangin bawlin, ganhing bangin bawlin, van khat bangin ngaihsunin om uh a, mivomte zong hun hong pai toto inah 1990 kum pawl a kipanin mikangte i nencipna bawlsiatna panin suahtakna hong ngah uh hi. Hih suahtakna ngah theih nading unah a zaw deuhin makai tampi takte lak panin Nelson Mandela, Desmond Tutu, hih tenah panmun nasiatakin hong la inah hong kalsuan to uh a, amau kalsuanna hangin ah South Africa gamah 1994 panin 99 kikal Nelson Mandela in president sem in ah, amau hun hong tun lian takteh Mikangte in no ukna ahi zongin thu khat peuhpeuh hong ap ta ung ci-in ah a gen khit tak uh teh, Germany gam panin ah journalist Andrea kici pa in ah Bishop Desmond Tutu hopih hi. Tun no hun hi ta, a kum 100 val hong simmawh, hong that, hong bawlsiate bangci thuk kik ding na hi uh hiam? Ci-in a gen takteh, a dot takteh Desmond Tutu in ah nakpi takin a huih dikin ah khuisa in a cih khit takteh kammal khat gen a, "Without forgiveness, there is no future." Ko hong bawlsia, hong that, hong man hih Mikangte a mawh a khelhna uh ka maisak uh hi. Mawh kimaisakna om lo in ah South Africa gamah a nagat mailam future cih bang om lo hi ci-in ah, hih thu in ah nakpi takin ah leitung mite lungsim lawng in ah African Truth and Reconciliation Committee cih kiphuan in ah damdam in ah, mivom Mikang kikal ah kilemna a omna i theihsa thu Zomite in zong i etteh theih ding thu tampi tak mu hi hang. 1880 ma Zomite in sungah galmat samat kidem in mite ngawng tansak in gallu salute ai in ah i khuanawl ah galte lu suangin sa kimat tak ciangin salu a suang, phu a kila ngekngek Zomite i hi a. Ahi zongin British te hong tun khit teh Christian biakna, Tapidaw biakna hong tun takteh damdam damdam in ah head hunting, lutang zong khat le khat i kithahna mun panin ah i culture, i ngeina tampi tak hong laihto hi. Tua pen kum 100 sung bangin ah i ngeina tampi kikhel khin a. Ahi zongin gam sung khat, a zaw deuh in Kawlgam sung ki-ukna hong kikhel takteh tua i impacts, tua in bangteng thawn hiam cih leh Kawlgam sung kibuaina pen Zomite unau sung, beh khat phung khat sung kibuaina hong suak in ah kum 100 val lai-a i nusiatsa, our bad history repeat itself. I tangthu hoih lote hong kileh kik in ah Zomite ngawng kitan ding, thah le mat ciang bek tawh i lungkim zo nawn lo in ah ngawng kitansak, khut kitansak, khe kitansak. Christian i suah ma tu ma kum 100 lai i nuntakna kileh kik mawk hi hang. Hih bang thute i lungngaih tak ciangin ah i maban ding, i masuan ding limci het lo ahih manin Pu Nunpi in ah thugenna hun hong piak takteh bang thugen ding ka hiam cih ngaihsun in, dena John Paul Ledrick te pawl Peace and Reconciliation a nasemte i a theory te uh, Johan Galtung cihte pawl, Peace and Conflict Studies a specialist te i theory tuamtuam om ta leh minute 20 le 30 kikal sungin ah themkhat zong gen man lo ding ih manin cin ngaihsun ngaihsun in ah ei Zomite a ding a telnop pen ding Peace and Reconciliation tawh kisai in ah model a hoih penpen Piancil a lian 32na sungah, 33na sungah unau laigui zawngkhawm Esau le Jacob te i nuntakna tawh themkhat gen in ah minute 15 sungin ah ka hun hong hial bawl ding hi. A tangthu i theihsa ih manin ah i tam gen kei ding a, hih sungah a masa in ah hih unaute in kilemna neih theih nading un ah a journey for reconciliation, kilem kikna neih theih nading un ah khualzin khia uh hi. A upa i thah ding a lau Jacob a pu Laban kiangah om a, tawlkhat khit takteh kileh kik in ah a u tawh kimu dingin khualzinna kipan hi. Ngaihsun pak lehang a u thah ding a laupa pen a u in la maisak nai lo ahih manin bangzah takin ah lunghimawh patau ding hiam? A u tawh kimu dingin ah khualzinna kipan in a maimai-ah Lai Siangtho i theihsa ahih manin tom genin a puai bek gen lehang mite sawlin letsongte puasakin kamtaite sawl a, na naupa nang tawh kimu dingin hong pai hi, a cih takteh a u zong ngaihsun pak leng, kei u hi ngei, ka inn tualzang tung phot hen o. Tapkotawng pan ngak ning e ci peuhmah lo in ah, e hei, thah dinga ka gensa, ka pa si khin leh thah dinga ka gen ka naupa kei tawh kimu nuam a hong kileh ahi mawk leh galkap 400te tawh paikhia pa in ah a hon a hon in ah a u tawh kimu ding, a nau tawh kimu ding a paikhia in ah lampi tungah kimu hi. Tua ahih man i thulu ding pen kilemkikna tuang lam tungah cin thulu ka guang a, lampi hong kimuh tak uh teh unaute kum 14 a tawm pen hi kha ding, kum 14 pan kum 20 kikal a kimu nawn lo. Gal bang sa banga unau ahi kim lai unaute kituah kik in ah kingawngkawi in, kinam in, kikah uh. Bang a kikah hi ding hiam cih Lai Siangtho in hong gen loh hangin ah kei lungsim sung ngaihsutsak pong e. Ei unau bangin hong haihsak hiam? Bangin hong buang nawngkaisak hi mawk hiam? Ki-it mahmah ding kim lai gal bang sa bangah i kineih mawk. Mualliamsa hunte pam maih si e maw? Ei kithah sawm mawk cia a beisa hun tampi takte pammaih sang kingawngkawi a kikah uh zong hi tam cih bang ka ngaihsutna hong suak hi. Mite i sep zawh loh, mite i bawl zawh loh nate Pasian a bawl tak ciangin ah baih in ah sep nuamsa ahihna mu hang. A nihna, hih unaute kilemkik theih nading un ah kilemkik nading kihona kimuhna kisam. Hong kimuh, a kimuh ma un bel kigal, telephone cih lam hi lo, kamtaite kisawl ciang bek hi in ah a kimuh tak uh teh tua lampi tungah na lamdang piang hi ve. Thakhat thu ah immediate, thakhat thu ah na lamdang piang in ah amau lungsim sungah zong Kha Siangtho in na sem hi ding maw thei lo. Thakhat thu ah a kimuh tak uh teh hong kilem ziau in. Kei ngaihsutna, Jacob in ah ka u tawh kimu ding ka cih hang a gan a mai a tan teng ka u a khemkhem pa hi mawk ka hih tak teh ka u bel heh lai kha ngel ding. Ngaihsutna tampi tak om ding. Ka u in hong maisak zo taktak ding hiam cih bang om ding hi napi in, ahi zongin ah a lampi tungah kimu in ah unaute kimuh tak uh ciangin ah na lamdangte piang in ah thah le mat dinga a kingimngimte pen lampi tungah a kimuhna uh ah thulianpi piang ahihna mu thei hang. Hih unaute kimuh ma un ah a zaw deuh in Jacob bang self examination, kisittelna khat nei hi. Amah kisittel. Bang hang hiam cih leh ka upa tawh kimu ding cih ka ngaihsut sam hang amah khem hi mawk ka hih tak teh hong maisak zo mah tam. A gamluah dingte khem ing a, a thupha ngah dingte khem mawk ing a, ka u tawh kimu ding Topa'n a gel ahih sam hang a piang taktak mah tam ci-a kingaihsutna, self examination masa in kisittelna nei masa hi. Amah le amah kisittel. Zan khat Jabbok lui gei a lum in ah vantungmi ci ding maw, Pasian ci ding maw, mipa khat in ah zan thapai buan a Lai Siangtho en pak lehang a zawh loh tak teh na min bang hiam? Kua na hiam, na min bang hiam ci-a kisittelna nei. Identity question khat om hi lai-ah. Jacob in ama hihna tel cihtakin tel. Kei pen ka min Jacob hi. Jacob hong kici nawn lo ding a, Israel hong kici ta ding hi ci. Hih lai munah identity question lianpi khat om hi. Tua ahih man kilemkikna tuanglam tungtawnin i pai laitakin ah ei kua hiam? Ei self identity i kisittelna a om, a kisapna hih lai munah mu thei hang. Tua banah hih unaute a kilemkik theih nading un ah meeting place, dena tuanglam tung hi a, tuate tam gen nawn kei ni. Lampi tungah kimuh khit tak uh teh a u in ah, a u Esau in ah, hihte bang ahi a ci a letsong piakte, hihte bang ahi a, nang a dingah Pasian in ah ka omna gamah na sanggampa, na nasempa ci liang lai ve aw, thupha hong pia in ah, hihte nang a ding letsong hi ci. Sanggam aw, ken a kicingin nei ing, nang ate pen nang a ding koih lel in. Nang ate nang a ding koih lel in. Hi lo hi, na maipha ka muh pen Pasian maipha ka muh tawh kibang hi ci-in ah a letsong a piak khit tak teh tua lai-ah om cip lo uh ahi ve. Amau lampi tuak a ciah uh. Jacob in ah Sukkot a kicihna lam zuan in ah pai in ah a upa Esau in ahih leh Seir a kicihna lampi zuan in ah pai uh hi. Kituahna mun pen a tawpna hi lo in ah a khualzinna mun uh zom lai hi cih gen nuam hang. I gen nop in ah kilemkik ding i cih tak ciangin ah kilemkik i cih pen lampai mah tawh kibang hi a, a khawl mawk leh hih nasep pen khawl lem thei lo hi. A kizop den kei leh tuni kilem, zing ciang kikap kido, tuni kilem, zing ciang kitawng cih bangin piang thei hi. Tua ahih manin ah kilemkikna i cihna ah khualzinna lampi tawn in ah Lai Siangtho sungah bangmah kiciamteh nawn lo hi. Hihte unau kimuh khit tak teh Jacob in a nau, a upa buaisak, a upa in a naupa buaisak cih zong om nawn lo in ah, record zong om nawn lo ahih manin ah ken bang ka ngaihsutna kilem suak uh hi kha ding a ngaihsun hi. Thukhupna, 1933 kum in ah, February kha ni 3 ni in ah Germany gamah Hitler in ah Chancellor, amau Chancellor ci-in ah, Prime Minister, Chancellor a ngah tak teh Germany gam i ki-ukzia ding policy tampi tak khel in ah German mite i ideology a zui lo peuhpeuh, policy a zui lo peuhpeuh thah ding, mat ding. Gal in ciamteh pah lian uh hi. Jew-te tampi tak zong Nazi kumpi hun sungin a kithat om cih i theihsa hi. Tangthu in en lehang cikmah hun a German-te tungah a lungkim ngei lo ding Jew mite. December kha ni 3, 2025 ni-in ah Germany-te in ah hih Jew-te i a bawl uh air rotary missile defense system hong lei in ah, tua lai munah Defense Minister pa i thugen themkhat gen nuam ing. A thugen pen, ei Israel-te Hitler bawlsiatna sung panin a nungta laite suan le khakte i hi hi. Ahi zongin Germany gam a thahat ding, a hauh ding, a angtan ding le Europe gam bek hi loin leitung bup hong makaih ding uh lamen i hih manin i nuam mahmah hi. Tua ahih manin ah hih Germany gam a cidam nadingin ah Germany gam sung kidal nading air rotary missile defense system te pen zuakkhia ding i thukim hi ci-in ah tampi tak hong that, ei hong bawlsiate vut le vai a ut le suak hen, a ut bang suak hen ci peuhmah loin ah lungsim picing takin ah mite in kilem theih ding, nasep khop theih ding gen uh hi. I minam sungah i kizopzia ding theory khat minute 3 sung khawng genin tuate i thugen khup ding hi hang. Germany gamah suak Jewish thinker khat, philosopher khat in ah mihingte kizopzia ding cih tawh kisai in ah theory khat nei in ah tua pen I-it theory le I-it relations and I-thou relations ci. I-it relation i cih tak ciangin kizopna ah ei le mihingte kizopna, mihing midangte pen na khat lel bang a ngaihsun, property dan khat a ngaihsun, ganhing dan a ngaihsun in ah ut le sat, ut le vua, ut le bawlsia kizopna nam hi in ah zahtakna kihel lo hi. I-thou cih tak ciangin ah mihing pen mihing bang a I-you relationship in ah mihing pen mihing bang a mu. Kawlgam sunga omte le gamdang a omte, Kawlgam sunga omte le India omte, India omte le Kawlgam ate, America omte, Singapore omte, Malaysia omte cih bang. Tua khit takte khuapi a omte le khuata omte cih dante pawl i kizopna, i kalsuanna ah tamveipi i tangthu le mipil tampi takten i gen takte I-it i kizopna, mihing hi lai, hi kim lai, i lawmdangte pen na khat lel a i ngaihsut hun tampi tak a om hun zong om a, a beisa hunah tun bel hi zong hi nawn kei thei in cin. Ei lawm lo i dang midangte zong I-it dan a i kizop hun zong om kha in cin. Ahi zong i gam sungah kilemna, kithutuahna taktak om theih nadingin i kizopna pen I-thou relationship. Hih I-thou relationship sungah mutual respect, ei a ahi lote zong zahtaksakna, mutual recognition. Ei a hi lo i lawmte zong amau zong i gam i lei a ding nasem hi ve e, amau zong mapang hi ve e. Mutual recognition. Tua khit teh mutual understanding. Ei le ei i kitel bangmah in i lawmte zong telsiamna, khat le khat kitelsiamna. Tua khit takteh mutual trust, kimuanna. Ei in ei le ei kimuan bangmah in ah i lawmte zong muanna. Hih bang teng tawh i kalsuan tak ciangin i gam i lei ah i gengen, hih bang lungsim, hih bang concept i neih takteh ei Zosuan, Zota, Zomite kilemkikna tuanglam tungah a paipai ta hi ding hi hang. Lungdam.